Welcome everybody! Hoy les platicaré del City Pop, el género que Japón olvidó y que el internet rescató de la basura. ¿Cómo fue que pasamos de la cima del mundo a hacer un loop infinito en YouTube? Ahora lo sabrán. Ladies and gentlemen, enjoy the retro style. Enjoy the retro style. Cierra los ojos por un momento. Estás en Tokio. Es 1984. El dinero fluye. Las luces de neón nunca se apagan. Y el futuro parece infinito. No es solo música. Es el sonido de una utopía que se nos escapó de las manos. En los 80s, Japón era el dueño del mundo. Las empresas compraban edificios enteros de New York como si fuesen caramelos. La gente en sí tenía tanto dinero que la música tenía que sonar a lujo. A ciudades iluminadas de neón, a vacaciones en Hawái y conducir un coche deportivo por la costa. Es por ello que suena tan optimista, brillante, sofisticada y elegante. Ahora bien, ¿qué me dirías si te dijera que Michael Jackson fue la fuente de inspiración para crear el City Pop? What the fuck? Es cierto que el rey del pop hacía una mezcla de pop, R&B y funk, y este subgénero musical aún no existía. Pero fue creado en teoría gracias a él. La conexión directa yace en el sonido de los álbumes Off the Wall de 1979 y Thriller de 1982. Ambos CDs fueron, por así decirlo, la Biblia para los productores japoneses, pues ellos querían copiar exactamente a la perfección la técnica de Quincy Jones, quien, como sabemos, era el productor de MJ. Y es por esto que podría decirse que Michael Jackson es el padre espiritual del City Pop. Canciones como Rock With You o Baby Be Mine podrían haber sido perfectamente rolas originales de este género si el gran rey del pop cantase en japonés. Y si el City Pop fuese una religión, Tatsuro Yamashita sería el papa definitivamente. Su disco Ride on Time de 1980 es básicamente una tarjeta de crédito sin límite. Desde un inicio estaba conectado con la tecnología. Después de todo, el City Pop fue la música que impulsó el éxito del Walkman de Sony. Estaba diseñada para ser escuchada en movimiento mientras caminabas por la gran ciudad. De ahí proviene su nombre. No obstante, el artista que definió el sonido fue Taeko Onuki con las rolas Tokai y 4AM, lanzadas en 1977 y 1978 respectivamente. La primera rola es una crítica a la vida urbana con un bajo funk que suena increíble y es considerada por esto como una de las primeras canciones del City Pop más puro. La segunda rola, en cambio, es elegancia pura. Sintetizadores,
y una vibra nocturna perfecta. Hubo una tercera rola que terminó de definir el género, Telephone Number, del cantante Junko Ohashi, que lanzó en 1981, representando el lado más bailable y funky del género que sonaba en las lujosas discotecas de Tokio. En cuanto a la consolidación final, ya sea que se trate de una casualidad o un giro del destino, Stay With Me, de la gran Miki Matsubara, fue la primera rola del género City Pop oficialmente, y fue lanzado en 1979. Un año después, Tatsuro Yamashita, a quien se considera el rey del City Pop, lanzaba la rola Ride On Time. Luego, llegó una de las canciones más famosas hoy en día, aunque en su momento no fue el éxito más grande. Hablamos de Plastic Love, rola que pertenece a la reina del City Pop, Maria Takeuchi. Y es que le decimos reina ya que su esposo es el rey de este género. Henry trajo esa vibra de verano eterno y surf que fue extremadamente popular en los 80s con las rolas Cat's Eye o I Can't Stop the Loneliness. Y hubo varias rolas, artistas y más canciones desde luego. Aquí solo estoy poniendo algunas. Pero como no deseo extenderme mucho más, vamos con la influencia internacional. Japón es el origen del City Pop como tal, aunque en Occidente hubo artistas que se animaron o que al menos se inspiraron en dicho género. Miguel Bosé y George Michael son el mejor de los ejemplos, aunque grupos como The Blue Nile de Escocia o Prefect Sprout de UK, es decir, en Reino Unido, también lo han hecho. George Michael perfeccionó el sonido en la época de Wham, el grupo que tuvo dicho artista antes de poder lanzarse como solista y marcar una época. De hecho, junto a Menudo, fue de las primeras bandas occidentales que lograron conquistar Asia. Aquel modelo de Wham, en el que reflejaba un estilo de chicos guapos, con ropa cara, bronceados y música bailable, fue el modelo estético que copiaron muchos ídolos del city pop japonés. Si escuchas Everything She Wants de Wham, o también Heal the Pain de su etapa solista, tienen ese bajo elegante y esa producción de ciudad nocturna que encaja perfectamente en una playlist de Tatsuro Yamashita. Miguel Bosé, por su parte, fue quien mejor interpretó este género a mi parecer en su etapa más experimental con Triple X, que lanzó en 1988, año en que nací. Y es que las rolas como ¿Quieres América?, La Gran Ciudad, ¿Quién la mató?, Justine o Como un Lobo son 100% city pop. Aunque en dicho álbum experimenta de igual manera con el sonido synth pop, como el caso de Duende. Pero esto último lo dejaremos para otro día. En lo mal llamado LATAM, que en realidad debería ser Iberoamérica o Hispanoamérica, hubo intérpretes que han puesto en vilo aquel sonido. Desde Manuel con Chica de Humo, pasando por la hermosa Lucero, en rolas como Cuéntame, Electricidad, Amor de Segunda Mano, entre otras. Flans hizo lo propio lanzando el disco Alma Gemela. Definitivamente su mejor álbum, pero sin duda alguna, quien mejor supo hacer city pop fue el gran Luis Miguel. Casi todos sus éxitos de fines de los 80s e inicios de los 90s son de dicho género musical. Basta con escuchar los CDs 20 años, Busca una mujer, Aries, Soy como quiero ser, Nada es igual, 33 e incluso su disco del año 2011,
Labios de miel. Toda una obra maestra. Aunque claro, estos dos últimos, fuera de la época del boom de dicho estilo. Aunque no por ello lo dejaremos afuera. Y cierto, olvidaba algo más. En la época de cuando Ricky Martin hacía buena música, tuvo un disco que, a mi sentir, es mi preferido de este. El álbum Me Amarás, de 1993, grafica a la perfección el city pop, con esos ritmos de tinte jazz pop y mucho sintetizador brillante que, bueno, lo dicen todo. Bien dice el dicho que todo lo que sube tiene que bajar, o en este caso explotar. Y es que en 1990 la burbuja económica de Japón estalló, el dinero desapareció, y de repente la música brillante de tinte optimista se sentía como un insulto. Como resultado, el city pop fue enterrado en las tiendas de discos usados por menos de $1. Y la elegancia sofisticada pasó de la nada a ser música de ricos que nadie quería escuchar. Muy triste, ¿verdad? Casi 30 años después, se dio su gran regreso. Y todo se lo debemos al algoritmo de TikTok. Y es que, primeramente, fue esta plataforma la que dio a conocer la canción más perfecta de este género japonés. Hablo de Stay With Me. Mientras que el algoritmo de YouTube decidió que Plastic Love debía de aparecerse al mundo entero. ¿Y por qué volvió el city pop a la vida? Por su sonido hermoso, elegante, sofisticado, sensual y optimista. Eso que tanto necesitamos hoy en día para darle una pincelada de ternura y alegría a un mundo gris. En otras palabras, podría decir que volvió a la vida, porque todos tenemos la nostalgia de aquella época que muchos ni siquiera hemos llegado a vivir. Aunque eso sí, ni creas que esto se quedó en el pasado. Hoy tenemos a personas como Ginger Rod, que no solo hace la música, sino que sus videos son una parodia perfecta de la TV japonesa de los 80s. En México está el grupo Clubs. En Argentina, sorprendentemente, hay varios. La banda Kazuaki realiza covers siguiendo estrictamente la estructura del city pop japonés. Nafta es otra banda de city pop con un estilo similar al de Taiko Honuki. Y por último, tenemos Banda Los Chinos, con un sonido ochentero sofisticado con mucho sintetizador, bajos funkies y una vibra urbana y nocturna. Todos ellos te hacen sentir en una película de VHS, aunque estés en pleno 2026. Y antes de culminar, según los críticos japoneses, el CD A Long Vacation, publicado en 1981 del cantante Eiichi Otaki, es considerado como el mejor álbum en la historia del pop japonés. Habría que ver qué tal, ya que no lo he oído. Aunque creo que sería chido al menos reaccionar a una canción de dicho disco en mi streaming de Kick. ¿No lo creen? En cuanto al lado hispanoamericano, difícilmente podamos elegir al mejor CD por aquel lado, ¿no lo creen? Pero para ti, ¿cuál sería el mejor CD hispano de city pop? Recuerden que este canal va de lleno con el mundo geek y freak, por
Por lo que si quieren que platique de algo relacionado a cosas de cine, música, televisión, videojuegos e incluso reaccionar a algo, díganme en la caja de comentarios. Como punto final, si este video les ha gustado, dejen sus likes, suscríbanse, activen la campanita para no perderse mis próximos videos, compartan con sus amigos para que este canal crezca y síganme en mis otras redes sociales para ver contenido que no subo por aquí.